Kardon, a Pransin nili karbi Christian Group Cultural Secretary hin pen. Atuk away pandame Christmas Kardon ipijero. Kardon. KCG ke Japan President Secretary Advisor la pen Office Bearer and product level pen to anatuma pandame nili kiro paper piglo la pen kachuro alam the tini kening JJC nili apor NG. Jasemet nili kiro ke pigang tung bangke Christmas amen pen ninga rong pen. Online solo singing competition ke peman pun theka posi nili KCG ke jatum anapan nili churu perfect lo la pena parta mela bang solo ningkang samare cho ke wangku ninga rong pen Christmas amen pen ninga rong pen ongdung atum jumisan atum ke chepati dun ke theklang pon nili ninga rong perfect lo la posi ke chepati dun na kortele pening jerdo anatum hanta men nili hin pen hirjume pidun lo nangotum ke chepati dun na lun hai kangrung kang saitum mesin atum han lang pon po la pen ka dog awaya phanta me nili akiro pilolo pen kadok awe kilun kachipate dun anta me pik hangjang apen nili ninga rong pik hangjang lo lan parda me la bang soja me ke pichun deja phanong oi he phan tang ka kenang du o posi la bang solong pe na tu ning me et pen Christmas amen pen ninga rong ning klar et pen ki da chipe konsi ninga rong pen ki pi ke pejer na tuma phan nili akiro pi perfect lo nala tuma phan alar thangna pi mo we pon ta me arnam nala tum long ongdong hirjeme doji nala tum ka chirab dun ki kona khilong anta me nalo tuma phan anam kardom monang matha pon bomlo anam hirjimi nalo tum long do vekji pusi nili kroilo posi ke bangila antala sona thaksili tum chira pon bomlo bang te KCG ile tum also se indang pon polo pela bang sonong pan birta ke mitami also se pa prang pon popusi nili ning thelo non ke bangila jai me ke deng bonji ke sik tang anta me pa pleng pon hom popusi nili ning thelo puthot nili hirjimi pejir tholo ka chapati dulu ana phan na pen ka dog avya phanta me Christmas kardom pejir pon se nili lam thila pan se hinton ko kardom